Iphondo laKwaZulu Natal likulungele ukugxalathelana kwezigulana zeCOVID-19 okuvakaliswe lisebe lezempilo kweliphondo. Zongeziwe iindawo zokugxina abantu abosulelekileyo kwaye ziquka isibhedlela saseClairwood eThekwini. Esibhedlela silungiswe ngokutsha kwaye ngoku singamkela izigulana ezingaphantsana kwe-200 ezibekelwe bucala. Isibhedlela esilungiswe ngokutsha saseClairwood ngoku sinezixhobo ezingayiwayo nobuxhakaxhaka bale mihla. Sineendawo zokufafazela izibulala intsholongwane kwiinqwelo ezithutha izigulana ezine-COVID-19. Kwaye iminyango ivumela abantu abanezinga lobushushu elamkelekileyo nabanxibe iimask. Iibhedi zokubekela bucala izigulana kweliphondo zonyuselwe zakuthi xhaxhe kuma-7,000. Uma sesiqedile ukuyilungisa zonke le ibhedlela sizoba kwi-isolation, sizoba nembhede ewu-1805. Kodwa uma sihlanganisa nembhede ye-quarantine lesiyilungisa yenye sizogcina sinembhede ewu-7,000. Noxa kunjalo ukushokoxeka kwemali sengumqobo. Siyafisa ukuku-eda eminye imbhede kodwa sisabhekile noma sisacelile ukuthi sikwazi ukuthola enye imali. Imanyano zabasebenzi zifuna ingcaciso kwimiqathango echaphazela ukhuseleko lwabasebenzi. Sinesikhalo ukuthi laba abadizana lemgomo kufanele babheke ukuthi emnyangweni wezempilo awukwazi ukusebenzisa imigomo efanayo nemgomo ubuzoyisebenzisa epublic. Iphondo lithi ukhuseleko kwabasebenzi bezempilo kubekwa phambili. Isebe lezempilo kweliphondo lipapashe ngaphezu kwama-4,000 izithuba zemisebenzi.